Þú lítur þannig á að þetta sé bara hreinn stuldur ef einhver downloadar til dæmis lagi eftir þig. Já, það er, ef það er ólöglegt. Já. Og þið töluðu um að dáðan hérna, voru að tala um ólöglegt niðurhal. Orðið segir allt sem að segja þarf. Og mér finnst það mjög sárt. Og rauninni svona á erfitt með að fatta, sko, að fólk steli hlutum. Það er engin munur á að stela, sko, músíka eða bíómynd á netinu eins og fara í Hagkaup og stela þar. Helgi Ragnar, þú hefur efast þessa túlkun. Þetta sé ekki alveg það sama eins og ef ég myndi stela eða brjótast inn til þín og stela einhverju þar. Í fullu er bara blá kalt að það er ekki það sama. Það er gríðarlegur eðlismunur þarna á. Það er einfaldlega annað að taka hérna glas af borðinu og hingað heldur en að afrita glasið af borðinu og setja það hingað. Það er eðlismunur þarna á. Nú, það í sjálfu sér réttlætir ekki það að sjálfkrafa ganga fjárhagslega hagsmuna annarra. Afleiðingarnar af því að afrita ólöglega eða löglega eru ekki þær sömu og að stela einhverju heimafanangur, hvort sem það er málverk eða gallabuxur eða hvað svo sem mann vilja líka saman við. Vandinn er ekki sá að það virki svo vel að takmarka ólöglegt niðurhal. Vandinn er þvert á móti einmitt sá að það er ekki hægt nema með því að sífellt ganga lengra og lengra. Og við sem erum í tölvubransanum og netbransanum, við vitum þetta, við skiljum þetta hvernig sem við vinnum við þetta. Við byggum til internetið, við vitum hvernig það virkar. Við vitum að það virkar ekki að við vitum það vel að ef þú lokar eina síðu, þá er ekkert mál að koma framhjá. Gerraði er eina leiðin til þess að ná þessu fram. Ok, Bubbi, þú hefur verið að tala Halleluja. Halleluja, amen. Nefnir, þú hefur verið að tala að þú viljir ekki endilega vera að banna einhverja síður og svona, þú óskar þér vitundavakningu, en því þeir nokkuð annað. Þarf ekki bara að þínum mati að loka þessum síðum? Ég meina, vitundavakningu... Ég er að því bara, við fyrirum bara að taka upp eins og þjóðverjar. Það er bara ef eitthvað dánlátt og rólega, þá kemur bara reikningur inn lúguna, þú skuldar 150 skall, borgaði. Það er ekkit mál að hafa eftirlit með netinu, alveg sem við höfum eftirlit með umferðarreglum. Það er bara þannig. Ég, sko, ágetir hérna, og gaman að hlusta á hann, þetta svona, það hljóma svona eins og 15 ára krakki sem lifir í einhverjum rósurauðum heimi, þú veist, anarkistinn ofar öllu, frelsi ofar öllu, þú veist, nú tökum við bara þetta og... Fyrir já, þetta er svona, þú veist, þetta er dóldið þannig, en málið er það, ég segi bara, þingmaðurinn, hann þarf bara að fara í siðferðislega endurhæfingu. Já. Það er bara þannig. Það er ekkert annað. Já. Svaraði nú. Nei, ég ætla ekki að svara þessu frekar. Nei, meina... Það sem að hins vegar þarf til þess að slíkt eftirlit geti gengið á netinu er að þú þarft að fylgjast með hlutum sem eru ekkit undir þínu, hvað segir maður, sem þú átt ekkit að vera fylgjast með. Ríkið á ekkit að vera fylgjast með því hvað fólk er að gera á netinu nema að það hafi til þess leitar heimild. Alveg eins og lögregla má ekki heldur fara inn til þín, háttvirtur Bubbi Morthens, nema án leitar heimildar. Vandinn við höfundarétt á netinu er sá að það kostar peninga. Það kostar... Ekki mál? Ég sagði háttvirtur. Allavega. Svona sko, talaði á þinginu, sko, háttvirtur og þá máttu segja hvað sem er. Ég er ekki háttvirtur, okay. Það verður að tala niður tíminn, ég kann ekki við það. Ok, fyrir ekki. Að hérna, sem sagt, hvað þá að gera? Þetta gildir ekki um lögregluna þá líka bara og almennt bara líf borgaranna og samfélag okkar. Við erum ekkert með eftirlit, við erum ekki með lög og reglur, við bara sjáum okkur sjálf, gerum það sem við viljum sjálf og bara fuck you. Sko, þetta er eitt af vandamálum við þessu umræðu sem að við gerir hér, aftur og aftur, er það að hann ofureinfaldar málið svo langt og ígir allar skoðanir í báðar áttir. Það er svo erfitt fyrir það sem er ekki mjög vel að sér í netheimum að aftur sjá því hvort að þetta er framkvæmanlegt eða ekki. Þetta er framkvæmanlegt. En segðu mig, Bubbi. Ekki verið meiri ósammála en það að það sé ekki hægt að fylgja eftir reglum. Auðvitað eiga gilda reglur á netinu eins og bara annars staðar úr því við erum með þessa hluti. Ef þú stelur, þetta snýst bara um það, þetta er ekkit einfalt. En að flókið, ef þú stelur á netinu, þá er engin eðlismunur á þeim þjófnaði og stela í búð eða heima hjá þeir. Það er víst eðlismunur þarna á. Menn Helgi Hrafn segir þessi eðlismunur, en aðeins að þú nefndir Þýskalandi, menn hefur þeim tekist að koma veg, eða er eitthvað að landi í heiminum sem hefur náð... Þjóðverjar eru að ná árangri, það er bara þannig. Sama hvað hann segir, þá eru þjóðverjarna, og Kaninn er líka að vinna í þessum málum, og fleiri lönd er að fara inn á þetta. Þetta er svona svipað, ef ég keypti málverk eftir Kjarval, bara niður í fold,
færi svo og bara byggi til mínar eigin eftirprentanir og myndi svo bara segja, heyrðu, ég búin að kaupa myndina, nú ætla ég bara að selja hérna afraksturinn. Þetta er miklu betri líking heldur en með glasið eða með venjulegan þjófnaði, menn er þetta ekki nokkurn veginn? Munurinn er sá að málverk eftir Kjarval er ekki það verðmætt nema upprunalega eintaki sjálft, þannig að það er samt sem er ekki sambærilegt. Kjafta þig, eftirprentanir seljast að hellingspenning. Já, ok. Fyrir undan það, munurinn er sá að sko, kjötheimar virka ekki eins og netheimar. Netheimar eru samsettir úr einum hlut og einungis einum hlut, upplýsingum. Og upplýsingar virka ekki eins og hlutir... Orðengilsáttur. Hérna, nei, þetta er algjör grundvallar eðlismunur. Ég þarf að bara, þetta eru mjög góður umræður, þið eru góðir fulltrúar fyrir ykkar málstað, en svo ég noti þín orð, þá þarf ég að færa þessar umræður úr kjötheimum yfir í netheima, af því að þessum hluta er lokið, við erum fyrir auðlýsingar. Takk fyrir okkur, Gísli.